Konstrusaun Sentru Juvenil iha hela faze dezeñu. Labarik barak iha Timor-Leste komete krime ho tipu oioin, até krime balu ne'ebé halakon mós ema seluk nia vida. Haree ba situasaun ne'e, governu iha ona planu atu harii sentru juvenil ida hodi akumula labarik hirak ne'ebé komete krime, hodi hanorin no muda sira-nia mentalidade durante iha sentru juvenil, atu nune'e labele envolve tan iha krime sira. Relasiona konstrusaun sentru juvenil ne'e, Ministru Justisa hateten ona katak prosesu ne'e iha ona faze aprovizionamentu. Enkuantu Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão Francisco de Sousa, sesta ne'e iha Parlamentu Nasionál dehan, prosesu ba konstrusaun sentru juvenil ne'e sei iha hela faze dezeñu, nune'e hafoin finaliza, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu sei loke konkursu públiku ba kompañia sira hodi kaer obra ba projetu ne'e. Seidauk, sei prosesu dezeñu, DED, Detail Engineering Design, dezeñu detalladu enjeñaria nian, iha faze ida-ne'e. Tantu sentru juvenil, iha, ne'e mak sei, ADN sei verifika hela to'o, parese ke finaliza ona, sei haruka ba SENA. Agora ida Oe-Berek ne'e, ne'e mós, ba prizaun Oe-Berek mak iha SENA ona, sira finaliza, sei halo avaliasaun, finaliza, mas no, ba DED hotu de'it. Dezeñu detalladu enjeñaria nian, DED. DT, konstrusaun seidauk. Ne'e prontu tiha, maka foin tau aloka osan Fundu Infraestruturas para ba, be agora se seidauk aloka osan ba konstrusaun, ba halo husi ne'ebé. Dezeñu detalladu mós seidauk hotu. Governante ne'e iha esperansa katak Komisaun Nasionál Aprovizionamentu sei avalia no eskolla kompañia ida ne'ebé di'ak hodi halo konstrusaun ba sentru juvenil ne'e ho kualidade iha futuru. Ha'u la hatene valór hira. Sira normalmente komu kontaktu Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, halo dokumentus ba. Komisaun Aprovizionamentu tenke prepara nia termu, haree dokumentus ne'ebé ke nesesáriu para bele lansa ba konkursu. Lansa ba konkursu, kompañia sira ne'ebé tuir, tenke tuir kritériu ne'ebé ke termu de referénsia hatete ne'e. Hatete, konkursu. Com certeza júri, SENA ho dono do projeto. Sira mós tenke halo avaliasaun di'ak para bele hetan kompañia di'ak ida para bele implementa projetu ne'e ho di'ak, ho kualidade ne'e. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Justisa identifika ona fatin iha Tibar atu konstrui sentru juvenil, no orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun sentru juvenil ne'e hamutuk 200.000 resin. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.